Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Элара завод директорӗпе Андрей Угловпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем предприяти кӑҫал мӗнле ӗҫлени пирки калаҫрӗҫ, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Андрей Углов кӑҫал предприяти тупӑшлӑ ӗҫленине палӑртнӑ. Паллах, хӑш-пӗр ҫухатусем пур. Заводӑн тачӑ ӗҫлекен партнерсем те пур. Ку компанисем ытларах ҫар промышленноҫ тытӑмӗ валли тӗрлӗ таварпа тивӗҫтерес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑх политикине кура ҫар тытӑмӗ валли ҫӗнӗ йышши саккассем пурнӑҫламалла. Йывӑрлӑхсем те сиксе тухаҫҫӗ. Андрей Углов каланӑ тӑрӑх, чукун ҫул тӗлӗшпе лару-тӑрӑва ҫав-ҫавах уҫӑмлатман-ха. Программӑна ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫеҫ хатӗрлеҫҫӗ. Ун чухне тин предприятин малашнехи программине палӑртма пулать терӗ.